Ram tinkim ih ummi rak thlir rautu nu le pa, duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zatein, kum thar cibai ka lo buk hai si. Nan hmun in nan dam cio ding tiah ka ruahsannak ka nei. Ih kum a tla thar tikah ruahsannak thar thawn, thazaang thar thawn, hmailam ah ke kar cio dingin ka lo sawm duh ih, cia, New Year, New Energy, Same Big Goal kan ti vekin ruahsannak cu thar khal sehla kan goal kha cu a keel thotho ih a si ṭul ding ih, timi ah hmai kan nor rero ko ding ih, ih tu khalah kei ka ṭuanvo khal kha a si lo ah cun amah keel thotho cu si lai ko, si lo ah, Vice President one dinhmun in ka um lai ko ih, ih Vice President hi tlangpi thu in kannih hi khimi, ziang kan ti ding, President a bawmtu bik kha kan si, President in fialfial kan ṭuan kha si mai. Kanmah a Vice President hrang titan hna kha kan tuah lem lo ih kanmah sungah khimi contradict um lonak dingah ti khan kan rak tuah ruangah kha si. Cutikah, tulai hi President in External Affair lamah thil in fial tam deuh ruangah External Affair lamah kan um lang tam deuh ih, cule kanmah sung lamah khan kha CNO hotu pawl kha online ah lang lem lo sehla ṭha ding tiah, PSC lam in le Central Council lam in, rorelnak a neih ruangah kannih kha, CNO hmin in kan lang lem lonak san kha a si. Amah lawngte, mitui a host run rel bangin ICNCC le CB lamah khan cun CBIO le khimi ICNCC thuhla thu ah cu lo thei lo ih rel ṭul dinhmun a si tikah kan vun rel ih kan vun langnak san kha a si timi te kha sisehla, cucu, kan run lang lonak san kha a si. Cule CB hi tu lawlaw seh, CB kan kaihhruai awk dan hi, lehhnu ah cepciar tla kan sim aw leh ding ih, khimi, a thawk ahcun phuai ruk kan um ih, cumi phuai ruk kha, phuai khat ah thla thum tete in tin, khimi chair kha, a hleicia ten feh sehla kan rak ti. Cutikah a hleicia tete in kan feh ih, kan unau dang pawl kha kan in kan kian hmaisa ih, cu a tawp ah kanmah ih hleh a ra thleng ih, cucu kanmah ih CNO ih hoha ding caan kha a ra thleng tikah, kei kha CNO ihsin, President aiawh in hi lamah, in fialmi ka si tikah, hawr zawng cun lawlaw seh CB ah chair dinhmun kan kai kha si, kan kaih sung kha thla thum a si ruangah a thu in a hmin in a hleicia ta ba pahnih tin kan ko ih, ih, acting ti cu si cuang loin, a term kha a tawi deuh ruangah a hleicia ti kha kan vun telnak san kha a si. Ih, cu, lasi CB kan ṭuannak cu sehla. Cule CB ah khan kha chair member kan ti mai ding ih khami, tababati a phuai kan ti ih tababati lakah khan kha, kan minung kan palai kan kuat ihsin anih hi chair member ding hrangah, anih hi secretary dingah, anih hi, CE hrang dingah tiin kuat kha kan nei cio hai. Kei kha thu ka sin in rak kuat ah kha chair member ding ih rak kuatmi hrimhrim kha ka rak si. Cucu kanmah ih ṭan a ra thleng tikah cu lawlaw seh kan chair kan kaihnak, kan kaih lai tak caan si. Tite kha sisehla cule ICNCC reform hi cipciar cu, tu tla hi statement a ra suak leh ko ding ih, cumi tikah official zetin tla than awk tla si vivo ding ih, lasi ICNCC ah cu, executive committee member ah kan tel hniang hni kha ti kei cu, ziang khal lo le, hnaṭuan kop hi a tam tuk a si le cun kan niang lo pang ding tiah ka el deuh rero nain, a ngah lo in ti, a lo thei lo in in thawn thotho ruangah, CEC kan ti ih, ICNCC kha reform kan vun tuah tikah a hlan vekin, CEC nei loin Kawngsi pi lawng kha si loin, bahu Central Executive Committee timi kha kan tuah ve ih, cumi Central Executive Committee member ah, CNO aiawh in kan lut ih, CNO aiawh in minung pathum kan kai ih, cumi ah pathum lakah pakhat kei kha external lam hi tulai hi ka cangvai tam deuh ih, cumi kha a si ko ih, tu lawlaw seh ṭuanvo laknak ah lungawi. Awle, lungawi, a famkim zet. Ih cuih hlei ah tu ICNCC le CB kha statement cu kan rak hngak nung cu si. Ih mipi hrekkhat hngak thei lo tla kan um ko nung nain rak hngak ṭenṭo hram uh. Kan dung CB kum hnih kimnak ah tla tawkfang rel ṭulmi cu an run sim zo. Ih, mipi nih comment lamah tla thu tampi sutmi an nei ih, cumi tla run lo sut le tla cu kan tum ding ih, hmaisa deuh ah cumi mipi thu sutmi hlan deuh pakhat run lo sut ve duhmi CB thawn pehpar awkmi pakhat thotho, ka sal sual lo si le himi Chin People Union maw, Army timi maw, CPU lam, Tawngpaing lam kan ti men ding ih, khimi lam thuhla te hi mipi, in hlawm thei cin ri hi, in hlawm thei pei maw ti te kha run lo sut bet sehla. Ih cumi na sim zawng ah khan tuan ih na relmi, tu hlan ah ICNCC CB kha a hleice ah hruai kai awk dan in fehmi dinhmun a si i, tu thawk in, tu kum thar thawk in teh himi hi punghman khat in a feh hrih ning maw, ziang tin si timi te hi rel a thiang maw timi te in ron ve sak aw le ti, lungawi. Awle, in suhnak ai tam ka sawn ding e, poi ke maw? Pai la e, la sim ko la. Ale. Si. CB thu hi mipi i kan seihwensa lai tak ah sim awk a ṭha i ti aw, mipi seihwensa lem lo caan i sim awk khal a si le cu a liam thluh men i seihwensa lai tak ah CB thu i vun rel sehla. CB kan rak din ah khan pawl pathum te thawn kan rak din i Mindat le ZFU le kimi CNO tiin kan rak pawl thum tein kan rak din i hinah kan camp ah in ra tlawng hai i CJDC kan phiat pek te kha si ko, CJDC meeting kan kai i kan phiat tikah CJDC a cem si, ziangtin ha kannih te hi CJDC member a tam sawn kha cu tui Chinland Council i Defense Ministry hnuai ah an va lut ṭheh ding i kannih pawl te ziangtin ha kan um ding tiah kan tong aw khawm i thu kan rel tlang tikah ziang le khaw le khi hlan khalah kha Chinland Council kan rak din hlan khalah khan kha thu kan rel khawm i kan rel ṭheh in thu dangdang ah suak cingcing i, curuangah tu cu cuti si loin fumfe zetin khawm awknak hi, khai khawm awknak hi hnget zetin khai khawm aw thei sehla ti kha ruahnak kan nei i, khi si i, pawng mahamei hrawng fang lawng kha si loin strong tie kan ti kha cuti, khihnak kha hnget khauh zetin feh thei sehla ti kha kan ruat cio hai. Curuangah a hmin khal kha mahamei tin ko loin Chin Nginawng tiah kan ko i, kan tumtahnak khal kha hmailam ah ralkap pakhat si thei ding rori tumtahnak nei in kan rak thawkmi kha a si. Mah lawngte cu kan tumtahnak si, voi le khat i khat hnih thum ti ralkap bu thum kha bu khat i komlok mei kha thil olsam kha a si lo tikah, khimi mitui kan rel vekin governing body te kan phuai kei kan ti i, cumi ah palai minung panga ciar kan thlah hai ding i kan ti i, palai panga ciar kan thlah i, kan thlahmi panga pawl kha mah le ṭuanvo ciar, chair ṭuanvo latu ding, secretary ṭuanvo latu ding, information, tadin hmatṭan ne pianca i kan ti, information piancatu ding pawl le negotiation team kan ti, hni hnai i khimi a bik takin khimi CB lut hrih lo pawl hnen i CB lut theinak ding i hni hnaitu le pawlkom dangdang thawn biatu ding hlang hni hnai i a phuai kan timi le i a lar zetmi CE committee kan ti, ral dotu ding committee ti khan kan feh. Cutikah Chin Nginawng kan phuai i si khan kha mi hrekkhat i rak theih dan vek mai i ral do ding i ralkap alliance mai kha si lo timi te kha kan phuai si pung vun hmu in a theih theih ding. Kan phuai si pung ah khan kha CE committee, CE committee ka ṭha i hruai mai mi kha si loin Chin Nginawng kan ti tikah Tabapari phuai pawl kan um i, a ṭuihmu phuai pawl kan um i, cumi Tabapari le ṭuihmu kaihhruainak in pianca i lam siseh, hni hnai i lam siseh, CE siseh, himi pathum te kan feh i. A dang ukchuk i dang tla hi CB member pakhat ciar in kan nei ko nain, nei ngai hi ah hin ziang le khaw le khimi voice pakhat ten kan feh ding, policy pakhat ten kan feh ding ti thutluknak kan neih tikah, ziangtin ha nei ngai hi kan feh ding tin kan vun ruat sal tikah cu kan resolution kan pass mi ah, ziang le khaw le ICNCC a um zo i, Chinland Council le rak ding bet thawn, Council pathumnak cu kan din nawn lo pei, pimi sawn ha kan pawk ding kan ti tikah, legitimacy a um sawn mi, khimi 2021 i dinmi ICNCC sawn ah hin ṭha ten lut in ICNCC a cah lonak pawl khal kha reform ṭulnak ah reform kan bawm kei, ICNCC sawn ah hin lancawng kan feh kei uh ti kha thutluknak kan tuah tikah ICNCC ah member ah kan lut ṭheh. Cutikah CB member a si cun ICNCC khal ah member lut ṭheh ding ti kha si. I amah ICNCC phuai si pung ah khan cumi lai ah kan ti ke. Cumi lai phuai si pung ah khan CB hrang sangka tattat kha um lo. Ani kha amah sangka kha pali um ti, a phuai wan kha pali, luh thei dan kha cili um i, cumi a cili ah kannih kha kan tleng lo. Kan tleng lo tikah ci thum kan ṭhan bet i ci sarih ah kan suah. Cutikhan ICNCC reform sung khan ci sarih khan a feh i, sinain a hlun khal kha ṭhet cuang loin a thar khal kha din in pungsan in kha kan feh tikah ICNCC kha total reform in feh thei loin, kulu katlat, saku makat in kha khami CB kan din thawk ihsin tui kum 2 tiang hi tikhan a feh lua lo rero in kan um. Hi ICNCC khal kha an rak feh dan vek a si le cu, hlehciah tapa pahnih ten an feh, a suphuai pali an neih tikah, 4000 kan ti kai cu ti, a suphuai pali an neih tikah, a suphuai pakhat ihsin, a hlehciah kha tapa pahnih kha an ṭuan ṭheu hai. A suphuai pakhat in tapa pahnih an ṭuan i thlaruk mi si on ni kha a thlak a mang ciah nawn lo i, cumi ṭheh le a dang a suphuai pakhat in an ṭuan le, cumi ṭheh le a dang suphuai pakhat in an ṭuan le, ti vek hrawng kha si, thlaruk maw thla thum maw si ka ciang nawn lo, sorry, ka rel sual pang ding. A hlehciah ten an rak ṭuan ve mi kha si, a hlehciah tapa pahnih ṭuan hmu tiin an rak ṭuan ve mi kha a si. Cumi ah khan kan va lut tikah kha kannih in khati vek i CB khan a suphuai zawng i feh ciamco i a suphuai pakhat le pakhat zuam awk, el te awk ti vek kha kan duh lo tikah, yang le khaw le, a cuti vek a suphuai zawng i tapa pahnih ra lut ciamco cu si lo sehla kan ti i, a suphuai pasarih um nain a suphuai pakhat ciar in tapa pahnih kha ICNCC khan umter nawn lo dingin a su kan ṭin tuin ci aw in rak ti. Mah lawngte ICNCC, oh, sorry, CB in a hlehciah tapa pahnih kan neih ruangah CB a hlehciah tapa pahnih lawngte cu automatic in ICNCC ah tapa pahnih a phoih wen te ah rak pom sehla tiah resolution an pass i, cutin CB i a hlehciah tapa pahnih kha ICNCC khalah phoih wen, tapa pahnih a phoih wen ah, CB tapa pahnih hmuahhmuah a si lo in maw, CB i a hlehciah mi tapa pahnih pawl hmuahhmuah kha, tapa pahnih piang kha ICNCC ah tapa pahnih a phoih wen ah khan an va tel ve. Ti khan kha connection kha kan rak nei hnohno rero i tin kan feh. Mah lawngte kan rel zo vekin CB khan political lamah kha ICNCC lamzin in kan feh ding kan ti ruangah kanmah ten administration kha cu kan run, khimi CB sungah komkhawm awknak kan tuah nawn lo. Ziangtiang si kan rak nei lo si ti le cu finance man kan nei lo. Mi tu ka rel mi ah khan nan rak ngai ṭha a si le cu finance a tel lo. Khi pawlkom pakhat i body pi vekin kan feh lo. A lo theih lo i a ṭul mi chairman, secretary le hnih hnai i a ṭul lo theih lo, piancia i lo theih lo, a ṭul kan ti i, se i khal lo theih lo, a ṭul kan ti i, cumi lo bak kha cu ICNCC kan ring ding kan ti i, pingai i ciamai i pawl khal kha ICNCC um ciami pingai i ciamai i committee pawl kha kan ring ṭheh. Taktak te ah cu Grong i pingai i ciamai i a tuahtu pawl cu CB member pawl kha kan si. ICNCC ah hin khimi a suhphuai tete an feh a si le cu party a suhphuai an um, amat a suhphuai an um ti, 2020 i hrilmi amat pawl an um, CSO tivek pawl an um. Sinan cumi pawl in mipi na ciamai i pingai i pawl kha an control lo. Mipi nih ciamai i pingai i control pawl cu CNO in a control, ZFU in a control, Mindat CNC kha lai cun CNC an ti, tu cun ti nawn lo i, CNC pawl in an control, MTC in an control. Tui pingai i ciamai i pawl kha CB member pawl in an control ṭheh ko nain CB governing body i kaihhruainak hnuai ah ret lo in ICNCC kaihhruainak dingah kha ICNCC um ciami pingai i committee, ciamai i committee ah khan kan va ring ta men kha si. I cumi ruangah kha CB kha ral kap tlang ding lawng i komkhawm awkmi kan si lo. I pi ngaingai i khalah, se i khalah, pumkhat ten kan feh tlang ding ti i ruahnak neimi kan si. Amah lawngte mah le pengtlang, mah le area ciar ahcun zalen zetin, federal system zetin kha zalen zetin masut phet i kan ti ke cuti, jawin masut phet i muwara kan hmang i kanmah le kan pengtlang sungah cu zalen zetin kanmah i duhdan ten kan kaihhruai cio hai. I Falam peng sung i thu le hla a tawp khawk thuneitu cu CNO thotho kha a si i, Mindat sung i thuneitu a tawp khawk khal kha anmah thotho an si i, Zolen ram i thuneitu khal kha anmah ZFU pawl kha an si thotho. Amah lawngte CB in kan relmi cin cu Chin huap i thurelmi um a si le Chin aiawh i thurel ṭul a um a si le cu pakhat ciar in kanmah i duhdan in feh nawn lo in CB sung i member pawl kan ruah rol ding i voice khat ten kan suak tlang ding. CNO in a dangdang, ZFU in a dangdang, Mindat in a dangdang tiin rel lo in thu pakhat te ah kan fun khawm aw ding ti kha kan rak khai khawm awknak, kan rak hlawm awknak dan kha a rak si. Cumi tikah, sinan kha cu ngaingai i kha a si tikah, CB in ol zong cun thu kan suah tikah thu khat te lawng kan suah i, cuti khan a si ve mai i, mah lawngte ral do thu khalah khan ral kan do tik khalah hi a cang thei tawkin kan do tlang ding i ti kha si. Cule cumi a poimawh bik sawn riangri tla cu pawlkom a member pakhat a cimit a si le cu a dang pawl an cimit thluh hnu lawngah a ngah ding. I midang in an ra cucaw a si le cu pakhat le pakhat kha kan bawm aw ding timi khimi thuthlung kan nei hai. I cutin ral kan do tlang hai ding, neingai kan tuah tlang hai ding kan ti tikah, neingai hi zong ah cun ICNCC kha kan vun ring laklawh tikah, CE kha kan ring ti tikah, kanmah khal kha ICNCC lut ding thotho cu kan si ko e, kanmah khal kha. Sinan ICNCC platform in kan feh ding, ICNCC stage in kan feh ding kan ti tikah, CB khan direct in CE lam lawnglawng kha a rel thlang i, neingai i thu lam a si le cu ICNCC sungah CB member a si lomi MP pawl, party pawl, CSO, CDMR pawl thawn kha kan va rel tlang kan ti ke cu ol zong cun CB sungah khan cun, tu kan ti ve kan palai pakhat panga panga ciar a lungmi pawl thawn kha kan vun rel tikah ral thu kha rel a tam i Operation CB tiah Myoting ṭaihpuai kha kan rak tuah ciamco kha si i cutin kan feh vivo lai tikah, Kanpalet le Matupi le, sorry, MTC kha a palinak ah a rung hmaisa i cule Kanpalet Matupi pawl in in rak zom vivo tikah member paruk nei ah kan cang i, i sinan thlanglam Laitlang kan unau pawl khan khi pawlkom tampi um rero kha ṭha an ti lo i, CB kan tumtahnak khal kha one army, one organization si ding tiang kha tumtahnak kha um tikah, ziang le khawle thlanglam i um ciami, leilung a peh aw ciami, timi pin ṭaset ṭaset the ummi, duhtawk i pawhtlaih theimi, pehtlaih theimi kannih pawl tal hi pumkhat tein rak um thei phot sehla tiah anmah sungah kha siung i a lut aw ringring i a hlan si khal in rak tum rero kha si an rak hlawhtling thei lo nain, Pathian zaangfahnak ah 2025 cem hlan te ah khan lungkimnak an tuah thei i cutin Mindat khal in a Mindat CDF sinak, khimi Kanpalet khal in a Kanpalet CDF sinak, Matupi khal in, tikhan dai khal kha an sinak ciar kha, anmah i pawlkom ciar kha tansan in dissolve ṭheh in kha khimi CPU tiah, Chin People's Union tiah kha an komkhawm aw ṭheh i cumi Chin People's Union i armed wings ding khalah kha Chin People's Army tiah an ko aw ṭheh i a thu cun kha pawlkom pali an si nawn lo i pawlkom pakhat ah an cang ṭheh ti kha si. I cutikah pawlkom pali a hlanah khan cun pawlkom a palinak kha CB member a rak si lo i pawlkom pathum kha CB member an si cia tikah member khal kha a hlanah khan phuaih khat in member khat in palai panga an rak thlah ṭheumi kha a si. Sinan palai paziat ti kha cu poi lem cong lo kan i hrangah cun pawlkom pakhat in vote pakhat lawng a nei ti kha si. Vote i thu rel ṭul um si le. A tlangpi thu cun CB ah hin vote thawn thu rel lem lo ding ti kha si i, khimi consensus thawn kan zate lungkim thei ding i rel khawm i tuah ding kha si i cumi ah pawlkom pakhat khat in, member pakhat khat in a kan kuat a si ahcun rel nawn lo ding kha si mai. Amah lawngte kan kuat cuang lo i thu kha malte number pathum le pali karlak i thu rel ṭul um ti vek um pang a si i vote thawn rel thei a si le vote tam sawn i vote i rel ding kha si i cumi tik lawngah kha, cumi tik khalah khan pawlkom pakhat in vote khat lawng hman ding kha si. I ka rel kha a hnok tuk maw cu ka thei lo i a tlangpi thu in vote thawn rorel ding kha si lo i consensus thawn thu rel ding kha si CB sungah a san cu policy thu rel ding kha si ṭheu ruangah. Cule cui khimi pawlkom pakhat khat in yang ha a kan kuat a si le, object a si le cu rel nawn lo ding kha si mai. Cutin kan kuatmi um lo nain ngaihdan a bawk lo thotho a si le, zohman le kan kuat cuang lo nain ngaihdan dangdang deuh um a si le cu, cumi lawngah kha vote thlak ding a si. Cui vote thlak a ṭul cin ahcun pawlkom pakhat in minung panga an ra le an panga i vote ti kha si loin pawlkom pakhat ah vote khat te thawn feh kha kan si. Cucu a CB kan rak kaihhruai awk dan a si. Cutin kan thlanglam Laitlang pawlkom pathum pawl kha pawlkom pakhat ah a dang thawn an kom bet i pali kha pawlkom pakhat an ra si tik khalah kha member kha minung panga lawng an rak thlah thotho i cule an rak thlah ciami minung 15 pawl kha an hnuk dawk aw thluh. Cucu online ah a ra lar ciamco i Kanpalet in an palai pawl an hnuk dawk thluh e, Mindat in an palai pawl an hnuk dawk thluh e ti kha, Matupi in an palai pawl hnuk dawk thluh e ti kha a rak au ciam, a ra lang ciamco i, sinan kannih khal a caan a kim hrih lo tikah daiten kan um men i, sung thu ah cu khai palai pawl an kawh thluhnak san kha pawlkom pakhat an si zo ruangah, pawlkom pakhat in minung 15 thlah kha ngah nawn lo i, minung panga lawng thlah kha ṭul zo ruangah khan pawlkom pali taktakte cu pawlkom pali vekin ra sehla cu minung 20 thlah dingmi kha an hnuk dawk aw thluh i minung panga lawng an rak thlah sal ti kha si. Sinan kanmah in kan rel sal i ground meeting kan nei tikah, kan rel sal tikah, yang le khawle anmah cun in dil lo nain pawlkom pali an si ih minung panga lawng thlah cu minung kim ko thlah dan in har tuk ding ziang kha lo le annih hi special grace kan ruatsak ding tiah kanmah ih kan TOR kha kan zoh sal tikah cu kan zate lungkimnak in annih hi pawlkom pakhat ciar thlah ding kan ti ko nain minung panga ciar thlah ding kan ti ko nain annih cu chunchiat in pathum thlah bet seh kan ti ih cucu a dang pathum kannih panga kan thlah a si le annih pariat, kannih paruk kan thlah a si le annih pakua tiin thlah dingin kha kan lungkim ta ih tuihnu si cun annih kha kanmah hnakah minung pathum tam deuh khan an thlah thlang ding. Sinain an pawlkom zat mitu kan zoh, Kanpalet, Matupi, Mindat, dai an sinak ngaihtuah ahcun an thlahmi cu mal zet ko nain pawlkom pakhat dinhmun ah khan kanmah hnakah minung pathum kan thlah bet dingin ti kha kan rak lungkimnak kan nei kan ti kha cuti. Cutikah kum thar ihsi cun tu kha pawlkom pali kan si thlang ding ih pawlkom annih kha mitui kan relmi khalah tel zo vekin thlanglam Laitlang ah khan pawlkom pakhat in an feh thlang ih, sinain pawlkom pakhat an feh kan ti ruangah kha mah le peng uknak kha cu a um lai thotho kan ti kha cu maw? Tabotia, Mindat myone kaihhruai ukawknak cu um thotho, Kanpalet myone kaihhruai ukawknak kha um thotho, Matupi kaihhruai uknak kha um thotho, a thu in pawlkom dang um nawn lo ti thu men kha si. A myone le ukawknak le area kha cu um thotho ko ih, anmah area kel thotho kha cu an si ko nain a thu in pawlkom kha a dangdang si nawn loin president pakhat hnuai ah, GS pakhat hnuai ah kha an um ṭheh tinak ai kha si ko ol zong cun. Ih cutin an um ṭheh ruangah an ram kha kom aw thluh cuang lo tiah, kom anmah Mindat khal khan Mindat myone ukchuktu kha tattat, Kanpalet myone khal khan Kanpalet myone ukchuktu tattat kha cu khai a khami a branch pawlkom president GS pawl hnuai ah kha ukchuk ih department hnuai ah khan, pingai department hnuai ah khan khati khan anmah le myone te kha cu an feh sal thotho ko ding ih sinain pawlkom pakhat ah an kom awk ṭheh kha a si. Cule cutiin kum thar ah cun khimi CPU, CBA si khan member kha minung kannih hnakah in pathum leihluat in an kuat ding ih sinain mitui kan rel vekin a cumi ruangah buai ding kha um cuang lo ih vote khai ṭul tikah cun minung pakhat, pawlkom pakhat in vote khat thotho kha a si ding ih cule phan ding um cuang lo lala mi cu a cumi ruangah kha kanmah sungah khal kha khi kan zum awknak kha thupi bik sawn ah kan ngai thotho ih pawlkom pakhat in a kan kuat hnuhnu cun thu kha rel bet nawn lo ding kha si mai ih cucu CBE kan feh dan ding lamzin kha cu si mai. Cule CE thu ah cun tu hnakah in nasa tak ih hmalak kha kan tum vivo ih tu khi ziang lo, kanmah ih kan tumtahmi cu pawlkom ralkap pakhat si ding tiang kha kan tumtahmi, one army si ding tiang kha kan tumtah tikah thlanglam Laitlang pawl cu pakhat ah an kom aw zo. Hi lam ta kha kannih kha kan kom aw thei hrih lo ih kom awk ding tla lawlaw seh cu har cu har zet lai ding ih sinain a kom theihmi mi kha kom ding kan ti tikah a ziang le khaw le tindan kha a phunphun kan lak tikah comment pek dan tla dangdang tikah AA hnen ih tindan hi la thluh lawlaw sehla kan ti tu khal hi tindan kha AA hnen ih tindan lak thluh ding kha kan lungkim tlang hai ih AA hnen ihsin tindan kan la ṭheh hai ding ih cutikah comment pek dan maw, khimi sih cih ti vek maw, khi ziang ti ding, attention ti kawh ti vek tiang kha a bang awk lo ahcun kan vun ding tlang tikah kha comment pek dan tiang kha buaithlak ṭheh tikah a cu vek tiang khal kha bang aw dingin ziang le khaw le hmaisabik ah cu tindan pakhat ṭheh suak tlang thei hai sehla timi tein kan thok thei ih tindan pakhat kan vun ṭheh suak hai ding ih cumi ṭheh le cu khimi badge tla kha lawlaw seh, badge pakhat hmin khat kan hmang tlang thang hrih lo ruangah hmin dangdang hmang khal sehla hi lamah CBC nak badge te nei in hi lamah cun kanmah le a lawlaw seh local badge thawn khati khan nei thei sehla ti tla kha kan feh vivo ih hmai lamah cun uniform pakhat neih theih dan le hmin pakhat neih theih dan cumi si in joint command ihsin one command si thei dan ti khan kha hmai lam ih feh rero ding kha cu kan si ko ih ral thuhla cu a hlan kel thotho in leiba 2025 leiba kan neihmi i din mute ting ding khal kha kan tuah bet thotho ding kha cu a si. Cule kan ting zomi mute le khua pawl kha kilhim ding khal cu fehpi ding vivo cu si ko, lungawi. Seh, a fiang lawlaw ih himi nak ih fiang kan duh ahcun CB statement an suah kha kan bawh ding lawng kha tang dinhmun si. Tu run simmi a tu hlanah ziang ka ti ning nupa innsang si hrih lo mi maw? CB ICNCC kha nupa khatlam nupi le pasal nei awk cu mi le mi kha nei awk kha si, nupa cangtu cu family tefa tampi thawn a feh rero mi dinhmun ah kan thleng zo ti tluk kha si ko. Cutikah family thawn, Chin family ti rori in kha feh ding dinhmun ih kan kekar dan ding kha fiangfai zet in run sim. Mipi lam khal nih comment lam ih nan sut duhmi pawl kha, SRA thu maw, Spring Revolution Army thuhla khal siseh, ziangvek pawl, ziangvek timi kha, kan run sut ding, asinain kan thusut dingmi pawl kha a sangsang ih run feh ding kan si ruangah khami kha tu cia run sut kha a remcang deuh hrih lo ti kha mipi pawl in run ngaisak, nan rak ngai phah in rak theithiamsak nan kan lo beisei. Cu ṭheh le hitawk ih screen par ih kan nganmi ah hin, Zelle number kha 463-239-5819 timi kha nan hngilh pang nang, nan hngilh hlanah ka run lo remind sal. Khami ah run thun uh. Ziangahtile vanzam kahnak kan lei ṭul tuk, curuangah nan thun le kan thusim tla a nuam ih kan ruahnak tla kha tampi a kauter sinsin. Curuangah paisa ih thil tete in zia kha kan thei cio, nan thei cio. Curuangah, kap hnih in kan ṭan theinak zin kha, hawl cio uhsi timi kha ka run lo sawm duh ih, tu pakhat te ka run lo suh bet duhmi pakhat cu tufang election thu kha sisehla, ka theih sual lo a si len, ziang ka ti nang, himi revolution nan kan thok hlan deuh te rampi, Myanmar rampi election rak nei ṭum lai ah khan, a kum kha 2021 maw, 2020 kum cem hrawng si ta kha, nangmah tla Canadian pakhat ihsin zuamnak ah election ah na rak tel ve ti thu kan rak thei ih, tu hlan ah kan election thawn a nai lem lo ruangah kan lo sut tuk lem lo ih, khami lai kha Lairawn lam ah khan, election ah khan na rak zuam ve dah ti kan thei tikah khan, ziang ka ti ning, election thuhla sim ning hi na nei tam zet ning ti cu ruahsannak kan nei. Curuangah tu himi Myanmar election dinhmun hi, a tawi famkim deuh in, nangmah ih election na rak zuam dah zomi thu thawn malte, experience kha, na sim fiang thei in kan beisei ruangah rem na ti dan te thawk in tu himi election ih kan boruak hi malte in run ruah hen ti. Vale. Si. 2020 election ah khan i thil ding dang tla um cuang lo i 2008 dan hrampi hnuai ah kha si ko i 2008 dan hrampi cu kan duh em em mi cu si lo nain cu lai ah cun hriamkai i ral do kha a um lo tikah, hriamkai ral do pawl dang kha cu 2008 dan hrampi duh le duh lo ruangah khan si lo i anmah le nationalism, anmah le national, nation building hrang i domi khan si cio hai i, cutikah, a dang hril ding dang kha um lo ruangah 2008 option dang kha um cuang lo, 2008 dan hrampi hnuai in election kha tuah a si. Cumi ah kha kan rak tel hnohno hai kha cu si ko hi. NLD tla kha 2008 dan hrampi i hnuai in, term khat lai tla cozah a rak ṭuan i, cu rin ai in ralkap pawl in 2008 dan hrampi hnuai ah cang thei lo ding hmang ti an ruah kha an rin ai in an rak cang thei nasa i, anmah, ṭuan rerotu hrang khalah a cang thei lo hmang an ti nain a ṭuan lotu hrangah an cang thei tuk vek ah a lang i ti khan a lehlam lehlam in kan ti kei cu ti. A san cu 2008 dan hrampi in a kai hriam tuk ding hmang ti kan ruahmi kha rin ai in a kai hriam ngaingai thei lo i, cule a ṭuan suaktu lam pawl khal in duh ai in an ṭuan suak ngaingai thei lo ti laklawh hrawng in kan feh i amah lawngte kha ti khan kan nor a hnohno thei dinhmun kha cu si. Asinain 2020 election ah khan anmah thotho nak tling sal tikah, ralkap pawl khan anmah i duh a tling ngaingai lo tikah, a ol zong cun an duh lonak san tla cu tampi um ding, rel sau ding kha ci nawn cuang lo in kan thei thluh zo ko i, aana an run ting kha a si mai. I 2020 election le tui election hi an bang aw lonak cu 2020 ah khan mi tui kan ti vekin himi 2008 dan hrampi nak ai ṭha ding i a sual rerotu zohman an um lo. Ka non sal ding. Hriamkai in um lo ka tinak ai si lo. Hriamkai in um ko nain tui hriamkai mi pawl kha 2008 ai ṭha dingmi, rampi huap hrang i ṭha dingmi a sual rerotu kha an si lo i anmah le nationalism i do pawl kha an si. Sinain, tu ahcun ram pum huap in khai tui ralkap pawl i uknak duh lo i, ralkap pawl i aana tingmi duh lo i, ralkap pawl i duh dan dan i fehpi thei lo dingin nasa tak i a do rerotu pawl kan um i, cui a dotu pawl kan bei a dong hrih lo. A mipi tla kan bei a dong hrih lo. I kan do rero lai, a thitu tla kan thi rero, inn kangtu pawl tla an kang rero. Cumi hrang khalah kha zianghman kha, kan duhmi a phi pakhat hman kan ngah hrih lo. Zianghman hnih hnai tla um hrih lo. I cu lawng si loin anmah tengteng lal dingin kha a dinhmun khan vun tuah lala. Kan vun rel sal pei, 2008 dan hrampi hnuai ah ralkap in, Vote an ngah lo hmanah Hluttaw ah 25% an to cia ih, ministry pathum, department pathum, ministry pathum automatic in an ngah cia ih ram kaihhruai a har ngaingai kha si. A dan hrampi le thleng theih lo, anmai lungkim lo in zianghman thleng theih lo, rem theih lo, a thar ngan theih lo dinhmun kha a si. Cumi ih tlunah tu kha anmah tengteng lal dingin tuiṭum ah khan an tuah leh. Ih anmah an vun tu kha, annih kha aana ting ralkap an si tikah legitimacy ngaingai kha international ah an ngah thei lo. Olzang kan rel asile cu, U Nu san lai ah khan Yawng Sung tapung kha an suak. Central cozahpi in tha dawng thluh zik ko in Karen ral le a do pah, kah pah, khimi communist ral le a do tikah a cau duah do ih ral a sung zik cuahco. Asinain Tewin cozah a si tikah ramdang le ramdang an dawr awk tikah India in nasa takin a bawm ih, a zuap men si loin a bawm in an bawm ih, tu tabawṭi ah Ukraine tla hi nasa takin an bawm cu maw? A free tla in an bawm, thil tla duh tawk in an zor, bawm khal an bawm, a lak khal in an bawm, paisa khal an bawm, thilri tla an bawm, a ralkap lala tla in an bawm. A san cu anih kha Tewin legitimacy a neimi cozah a si tikah. Tu kha, mitui, Pu Saw Pum a rel vekin, Min Aung Hlaing ralkap pawl cu cozah ngaingai ti mi, international ih a ti hmatpiakmi a si lo tikah UN khalah tuini tiangah palai khal a nei thei lo ih, China pakhat in thungaithlak in a bom ruangah a fate run vek rori in, a lo le a uite vulh vek rori in nasa tak ih a vulh ih a bom ruangah men kha si. Cu lo ahcun international ah ziang voice hman a ngah thei lomi kha si. Cumi kha election vun tuah ih election sin ra kai asile international ah khimi legitimacy amah Min Aung Hlaing thotho si in, ralkap uknak thotho si in, timai se ralkap uknak a kum 70 um kan ti ih, ralkap in uk ringring cuang na he, Ne Win san lai kha vun zoh awla, Ne Win in in uk ih, cule ralkap in aana ting ih, a ting tawk fangin party kawng si ti maw, yang so social let mi mah lan sin ti vek tla kha, a tuah ih, amah thotho in a uk ih, ralkap pawl cu, khi, Sitral hi an um. Sitral hi an um nain a uktu kha ralkap bawi pawl thotho in in uk. Yang si danglamnak. Tu khalah ralkap in in uk kan ti ko nain a ralkap pawl in direct uk a ngah cuang lo cu. Dan hram, dan hram, dan a yah ti. Ralkap in ral do lai ah martial law an suah ding ih cui martial law an suah caan ti si lo ahcun ralkap uknak hnuai kan ti khalah khan ralkap in direct in uk cuang lo. Kan mang ko ding. Tan Sui le Khin Ngunt pawl in uk lai khalah, a Tan Sui le Khin Ngunt cu rampi ah thuneitu si khal sehla, kan veng sung ih thuneitu pawl cu, yatkuat luci pawl cu ralkap an si cuang lo. Myone pawl kha ralkap an si cuang lo. Tivek thotho in tu khal kha kan thei ko ding. Tu hi kum 5 sung ralkap in aana ting kan ti ko nain, myone ukchuk ih hmu pawl, khayai ukchuk ih hmu pawl hi ralkap an si cuang lo. Mipi thotho an si. Asinain a dunglam ihsi in thuneitu ngaingai kha ralkap thotho kha an si. Cuvek thotho in tu kha election ihsi in anmah an ra lal tikah uniform cu an hlit ko ding nain a dung ihsin duhdui thunei theitu cu anmah thotho kha an si ding. An duh zawng a tlin lo tikah ziangtik lai khalah in sawr thei dingmi pawl kha an si. Cutikah tuiṭum election cu lehlam zawngah ruat sehla mah lo theih lo, anmah ziang ti ding, anmah tlin theinak ding ih sikan an tuah ih, anmah do thei ding ih an ngaimi pawl hmuahhmuah cu an disqualify ter hluah lo ih, cule, timai sehla tu tla hi, rampum huap in election hi, myone 330 kan um kan tinak ah myone 100 ti lawngah tungpung ṭapung lawng cu maw, one third lawngah election a tuah thei lawlaw se kha. Cumi cingin kha khai, hmun 28 ah tla cun election kha midang zohman an zuam aw thei lo ih, zuam aw paih tla an um lo, zuam aw thei tla an um lo ih, amah automatic in a tling ih, tivek ih a ranak hmun kha a si. Cumi ah, anmah lawng an si lo ti lang theinak dingah kha midang khal kha an zuamter, anmah neh lo tu ding pawl ih an ruahmi lirlir kha an zuamter ih, cumi ih, an rak tel vemi kha taktak te cun lehlam zawngah cun a poi zetmi cu, cui tui election ih a telmi pawl hi, tling khal sehla, ziang pipa hman an tuah thei ngaingai zik lo. Tahṭhimnak ah, tu ah hin election ah tling in MP ṭuan khal sehla, MLA ṭuan khal sehla, ziang thu ngaingai hman kan va nei thei cuang zik lo. Ralkap uknak hnuai rel lo, a liam ciami kan vun rel ding ih in rak ngaithiam uhla. NLD san ah kan vun ti keimah le mah relsiat vek a tla cang zik i, NLD san lai rengreng khalah a cozah laipi NLD an si lai ah, cozah laipi si ngaingai lo, MP pakhat, MLA pakhat in rampi ah zianghman thu kha a va tuah thei ngaingai cuang lo i kan thei thluh ko i, cucu ralkap cozah an si lo i, tu i ralkap cozah in a duhmi a tuah ding i, cumi ah i MP pakhat hmun pakhat te maw, MLA seat pakhat te maw kan neih menmi hin a ralkap cozah i policy le an thuduhmi le an duhmi le an tuah tummi zianghman kan ti danglam thei lo ding ti thei na keukeu i a hminte i MP rak si thei maw, a hminte winci rak si thei niak no maw, duh fangfang i kan feh tummi hi cu a poi cu a poi nasa. I taktak te ah cu mitu ka ti zo vekin, ralkap pawl thawn, ralkap pawl thu kan sim ding kan ti ding maw lo le, soft power thawn ralkap kan deal ding kan ti si le cu a ṭha bik cu Ciankhan i a lut lawlaw sehla, ralkap lut lawlaw sehla, cumi cu anmah thawn deal awk theinak ding hrangah a ṭha bik lawlaw si din kei cun ka hmu. Cuti lo ahcun deal ngaingai an theih cuang lo. NLD khal thukhat, ralkap khal thukhat, zoi thu hman an lung cuang lo, zohman deal theih khal an si cuang lo. Anmah sungmi va si lawlaw le cu anmah sung i policy hambantu le policy relbantu si le cu thukhat si. Cu lo ah cu party dang si in, phoih dang si in, anmah kha va negotiate thei maw, lo le thu va relpi thei an si hrimhrim lo ti kha kei ka hmuh ciangmi cu si ko. Cutikah, democracy ngaingai cu si bang ta sehla cu thu tampi ahcun, lawmaker dinhmun in khimi, legislative dinhmun in kha ziang maw si, voice rak rel theih cu um men thei nain tu cu ziang voice man rel theih lo ding cu maw, kan theih ko cu. Khi duh i rel man kha ngah lo i malte vun an duh lo zong rel pang a si le an duh duhmi pukmah hnuai in kha thawngthlak hlawh lo theih si kha si tikah duh duh i rel theih kha le si cuang fawn lo ding. I ka ti zo vekin Hluttaw sungah thu va pur in thu neh lo khal si khal sehla, democracy san ahcun mipi thawn, mipi hnenah zual ko in mipi thawn sandah piah phah in opposition party pawl cu an tuah ṭheu dan si cu maw? Tu cu cuvek ding le an tuah thei cuang fawn ding si lo tikah a zianghman kha a ṭangkainak kha um lo i mah lawngte a thil a ṭangkaitermi cu cutiin mi in tampi in election an rak lut ve tikah cun khai election kha election ngaingai vek ah a ti lang ding i international ah hin election ngaingai vek a bang aw, hua zo haw a zuam awtu tla hi, hi zat kan um, party hi zat in kan zuam aw, kan cu awi cumi lakah tlingmi kan si ho kho ti i, Min Aung Hlaing le ho pawl in anmah le anmah an tlinzia thu kha teu in si ding i a bawmtu hrawng fangfang ah va ṭhahnem dingah khan kan cang zik. I a lehlam zongah a ṭihnung ummi cu mitui kan ti vekin India tla hi a thawk ah a lu zing nasa. Kanmah tliang tla in ko i Delhi ah kan va feh i kan thu an ngai. I ziang so anmah cozah bik cu si lo nain cozah pawl hnen i think tank kan ti thu va sim theitu India Foundation ti vek, Chintan Research Foundation ti vek pawl in kha khi, kan thu an ngai. Ziang si nan hihi na, election um dan an ti, Naypyidaw khalah an va feh i Naypyidaw i sim dan an ngai i hinah dothlengnak a tuahtu pawl in teh ziang si nan ngai dan tiin kha kan ngai dan khal in ngai. An lung a hnok nasa. Hi election hi, election hin rampi boruak a ti danglam thei dingah an ngai. Asinain election i si a rak kaitu ding pawl cu Min Aung Hlaing le ho pawl ruh keukeu thotho kha si, anmai thuneihnak lawng duh i, anmai thuneihnak hnuai lawng i fehter ding thotho i, mipi thuneihnak hnuai feh cuang lo dingmi ti a ciangmi ah zianghman a danglam cuang lo ding nain a India pi hman kha a lung a hnok lawk cu thawkkhat lai cu. Asinain ṭha ten kan va sim i, a na a zi tel kan va sim i, a ni tel kan va cam i kan va sim tikah cun aw, aw, aw cu an ti vivo i thei cu an thei phah vivo ko. I asinain sim duhmi cu cutiin ramdang pahnih khat kha bum theimi mi an nei thei. Tahṭhimnak ah China tla in, Russia tla in, a si lo ti an theih nain an in lun bum thlang ding cu maw? Kha kan thei zo ko. Trump tla khan kha, khi, ziang ha, khimi ramdang i si a ra lut pawl kha kuat sal a duh tuk ruangah khan, kha in lun bum i kha ram a ṭha zo, election tla thei zo ti vek phun in kha, kuat tlung ding tiang kha a tuah kha. Ci vek phun in kha, himi international ah khan a ziang ti zawng in maw, an zum ngaingai maw, zum ngaingai lo khal a si le, zum lun bum ding dinhmun tiang in kha thleng thei ding hrangah ṭangkainak a suah pang a si le, legitimacy an nei ngai si le cu kan hrangah ol lo zet ding. A bik takin dothlengnak tuah rotu hrangah. Ti mai sehla mipi khal kan bang, dothlengnak a tuahtu pawl khal kan bang. Mipi ih sum a thawh rerotu hman kan bang a si ahcun, a leilung ih a mipi nih a ram hnuai ih a um rerotu, tirawl khopkham lo ih um rerotu, ral a do rerotu, nisa ruahsur a tuar rerotu, ziangmi tluk kan bang ding ti cu vun hlat hnik uh. Inn ah, inn hlumte ah hna kan ṭuan ih kan ṭuanmi ihsin a zate khal si lo, kan sianzat kan pek rero cing khal ih kan bang a si ahcun, khinah neih hmuahhmuah le neih lo tiang khal ih ral a do rerotu ih a bang ziang kha vun ṭuat si no la. Cule a mipi khal kan bang ṭheh. Cutikah, paih lonak, ningnenak kha suak vivo thlang. Sinain kan tumtahmi kan thlen hlanah kan cawl pang a si le cu a hlan ih kan rak tuahmi hmuahhmuah khal kha a lak a si ding ih kan rampi khal kha khuahlan vek thotho in mi bang lo, mi kut hnuai ah, mi nautatnak hnuai ah kanmah khal ziang a khunyi hman nei ngam lo ih kan parih thil dik lo thleng khal ih ziang hman ṭong thei lo in malte ṭong cipcap khal a si le thawngthlak zo la, atu duh thawngthlak ruah lo zo in ziang ti thei, cumi dinhmun kan thleng sal thotho ding ti kha thei cing ih ṭang rero kha kan si cu. Ih cumi ah himi election kha a bum ngah thei theimi kan ti ke cu, a mipi sung lala tla bum theimi tla an rak nei pang thei, ramleng khalah bum theimi an nei ih, hi election ihsin a rungmi cozah cu cozah ngai kan si ti ih picture ngah thei pang a si le, tuhnak aiin ralthuam ṭha ṭha tla an lei bet a si le, man ol deuh sawn tla an zuar a si le, tahṭhimnak ah tui China pawl cun man khung takin an zuar cu maw? Man khung takin an zuar cu. Leiba thawn an zuar cu, khung thawn an zuar cu. Sinain tu kha election hi, ramdang in ram ngaingai pawl in ka ti ke maw, ram ngaingai pawl ka ti cu democracy ram ngaingai deuh pawl in vun pom hai bang ta sehla. Cucun ṭiawin takin cozah ret in cerek le meithal pawl vun zuar ngaingai bang ta sehla, vanzam pawl vun zuar ngaingai bang ta sehla. Cule, cumi, ziang an ti ding, bawm tla bawm bang ta sehla. Tui, freedom fighter pawl sawn riangri hi tapung ah cang ngaingai bang ta sehla. Tu tiang cu annih kha tapung sawn an si cu maw? A san cu legitimacy a neimi cozah dirthlatu an si cu, a cozah ding lai dirthlatu an si. Sinain tu kha anmah kha ṭiawin cozah vekin an bum thei pang a si le, ṭiawin cozah hrang ih bomnak kha ram dangdang hnen ihsin a lut pang a si le, cui bomnak a lutmi hmuahhmuah cu dothlengnak hrangah cu kan hrangah hngawngtannak ding hrang ih namsau zawn thawn a bang aw ding ih cucu kannih hrangah election kan hmuh dan ve kha cu a si ko, lungawi. Aw, awle. Cumi zawnte kha, na ṭong ka run lo khat siang lo deuh ih, na rel dan vek si le cun himi election cu rak teltu rero beiseinak nei pawl kha hmin men tluk rori an si tikah khan khami zawnte kha ka run lo sut duhmi cu ziang ka ti nang. Tu kanmah Chinmi election teltu ding pawl hi teh boruak ziangtin sawn kan hai awk dan nang timi te kha, sisehla te, ziangtin saw kan Kawl in sehla cu kan kancema kan phan ṭi awk sak dan nang kan Chinmi sung hi vek election telmi pawl hrangah kha cumi kha, ka run lo sut duh ih cu ṭheh in, host hnenah caan kan run pek ding ih cumi hlan deuh te ah mipi pawl kha, live kan zohmi kha kan phone in kan zoh remcang lo a si khal len inn ih um pawl sehla cu YouTube ah khan rak zoh uhla YouTube link ah kha ṭha tein fiangfai tein ummi nan phone kha nan duh nan tham thei ding ih nan phone ihsin Zelle paisa nan kuatnak nan kha 4632395819 UFO Myanmar timi ah khan nan phone ihsin paisa nan rak kuat thei hlei ah TV ihsin speaker thang zet ihsin kan aw tla nan rak ngai thei ding ti kha ka run lo remind sal duh. Cumi si len cun kan Chin election teltu pawl ziangtin si kancema kan phan ṭi awk dan nang timi te kha in van hrilhfiah ta aw le ti. Himi thu ah cun CB khal in statement kan suah ih, cule Chinland Council pawl khal in statement an suah ko. Ih, hi election hi kan pom lo a si ti kha, cule election ih si a zuam awtu ding pawl khal kha kan pom lo thu kha kan rel cia ih, cumi ih, a ti hmat kan piu lomi ih, a ra tlengmi parih action lak dan kha cu pawlkom pakhat le pakhat kha kan bang aw cio hai lo ding ih kan hmuh vekin Hakha CDF pawl cun kan thilri neihmi pawl tiang kha check an pek sak ih, kannih CB sungah khan cun mitui ka rel zo vekin CB sungah cun tu lawlaw si tiang cu cozah pakhat vekin kan feh hrih lo ih, komkhawm awkin kan feh tikah action lak dan cu, hitin kan lak khawm ding ti rel khawm um le tikle cu lak dan vek kha si ding i tu lawlaw se teng cu mah le pengtlang i action lak dan dan i lak kha si tikah tu kha cu action lak dan ding kha cu a bang aw cio hai lo ding i mah lawngte kan rel zo vekin policy a ya cu kan pom lo. Cule, tui zohman khal kha election i tel dingin thazaang kan pe lo i, tel lo ding sawn kha si i, ka ti zo vekin extreme dan i zirin hrekkhat cu a tel tel kha an neihmi tiang kha chikpik sak tiang kha si i, sinan, election a lutmi ah kha chikpik dingmi hitawk i Laitlang i chikpik dingmi um lomi tla khan um thotho ding, ziangtin action lak ding ti kha cu anmah le ruah dan kha, anmah le khi ruah dan ka ti tikah anmah le thutluk dan kha si vivo lai ding i, tu lawlaw se kannih khal khan CNO sung khalah le CB sungah ziangtin action lak ding timi kha rel um hrih lo tikah, kei in hitawk i rak rel cia dan ding kha, a thei ve cia mai lo i, mah lawngte kan pommi si lo, kan hrangah cu illegal act ṭheh si ko, election i telmi hmuahhmuah kan hrangah cu kanmah i hrangah illegal act ṭheh, dan pahbal an si ṭheh ti kha si ko. Dan pahbal kha, ziangtin action lak awk ding ti kha cu mitui kan rel zo vekin kha, fumfe le felfai rel kha cu a um cia hrih lo i, a pahbal dan i zirin, effect um dan i zir i rel ding kha cu a si vivo ko, lungawi.